Slí na nóg. Seomra culata. Seo seomra culata Míle. Tá cóifre beag aici sa seomra culata, agus tá leibhé an-deas aici ann freisin. Cheannaigh mamaí an leibhé agus an cóifre di. Tá éadaí agus mála scoile Míle sa chóifre. Féach, tá pictiúr den leanbh íosa aici sa seomra culata. Pictiúr álainn is é. Seanmhathair. Beidh seanmhathair Míle agus fóil ag teacht amárach. Tugadh sí ar an mos, tugadh an bus ar an 9 chlog. Tuairg mamaí seomra culata deas di, beidh cóifre agus leibhé álainn aici ann. Tuairg seanmhathair bosca bilseán de fóil agus de Míle. Tá seanmhathair go hán deas. Áthas. Tháinig seanmhathair na leanaí ar an mos inné. Tá áthas ar na leanaí. Tá seomra culata an deas ag seanmhathair. Tá cóifre agus leibhé álainn aici ann. Tugadh seanmhathair lá go dtí an siopa amárach. Beidh an-áthas ar fad ar na leanaí ansin. Is an-mhaith leo seanmhathair. Chris agus Gunna. Tá an-áthas ar fáil, ní raibh aon chonaive aige, ach tá Chris agus Gunna aige anois. Cé a thug an Chris agus an Gunna dó? A sheanmhathair. Rinne Paul a cheachtainna go leor an ocht. Chuir sé ar an Chris agus an Gunna. Beidh buaclaí bó ar an teilifís an ocht. Hata. Féach ar Míle, ní raibh aon hata deas aici, ach tá hata álainn aici anois. Cé a cheannaigh an hata di? A seanmhathair. An chalín ar fada sé síle a dúirt a seanmhathair. Léigh sí a leabhar scoile dom a réir. Ceanóidh mé hata di, agus ceanóidh mé Chris di. Teaghlach. Seo teaghlach an deas. Téann daddy ag obair gach lá, tugann sé airgid de bhamaí. Téann a leanaí ar scoil in am gach baden. Is an-mhaith leo an scoil, agus is an-mhaith leo daddy agus mamaí. Tugann mamaí den ar deas go gach duine den teaghlach gach lá. Sin teaghlach an deas. Slí na nóg. Seomra culata. Seo seomra culata Míle, tá cóifre beag aici sa seomra culata, agus tá leibhé an deas aici ann freisin. Cheannaigh mamaí an leibhé agus an cóifre di. Tá éadaí agus mála scoile Míle sa chóifre. Féach, tá pictiúr den leanbh íosa aici sa seomra culata. Pictiúr álainn is é. Seomra culata, cóifre, chóifre, leibhé, scoile. Seanmhathair. Beidh seanmhathair Míle agus fóil ag teacht amárach. Tugadh sí ar an mos, tugadh an bus ar an 9 chlog. Tuairg mamaí seomra culata deas di, beidh cóifre agus leibhé álainn aici ann. Tuairg seanmhathair bosca bilseán de fóil agus de Míle. Tá seanmhathair go hán deas. Seanmhathair, tugadh, mos. Áthas. Tháinig seanmhathair na leanaí ar an mos inné. Tá áthas ar na leanaí, tá seomra culata an deas ag seanmhathair, tá cóifre agus leibhé álainn aici ann. Tugadh seanmhathair lá go dtí an siopa amárach. Beidh an-áthas ar fada na leanaí ansin. Is an-mhaith leo seanmhathair. Áthas, an-áthas, leanaí, leo. Chris agus Gunna. Tá an-áthas ar fáil, ní raibh aon chonaive aige, ach tá Chris agus Gunna aige anois. Cé a thug an Chris agus an Gunna dó? A sheanmhathair. Rinne Paul a cheachtainna go leor an ocht.
chur siar an Chris agus an gona, beag bóglaí bór an telefísionacht, chuna, ach Chris. Hata, féachar híle. Ní ra bhéon hata deasaché, ach tá hata áil na cénis. Cé a cheannig an hata dé, a sean bhathair. An chalín ar fada se is híle, a dúirta sean bhathair. Léig sí a leabhar scoile do mar éir. Ceanóig mé hata dé agus ceanóig mé Chris dé. Hata an chalín ceanóig. Tailech. Seo tailech an das. Tén deiré gobar gach lá, tugann sé airgad a bhamí. Tén a leanaí scoil an am gach maidin, is anbhailó an scoil agus is anbhailó deiré agus mami. Tugann mami den das de gach duine den tailech gach lá. Sin tailech an das, tailech, téan, lá, tugann.